Hello guys, may buntag guys, may buntag. So, tabi-tabi sa tani kami guys kay tawag gining bago pa tayo kaon guys. Ikan na mahaw guys. Sa atong pamahaw guys, dala na ni panudto guys kay tipid-tipid. So nalang ko gamay nga istorya guys ba may tungod sa pagkailan ako Ginoo guys. So ako na hinumduman guys from edad ko kuan guys 14, 15, 16. Karon guys na ako sa mga 40. 40 na ang edad guys, tigulang na. Mga 30 lang katoy guys. Mamatay na po dali. So ang pangutana kung mabot pag kuan guys, 70. So mabot man na guys. Okay kayo. Pero madugay sa madali guys, maura gyapon kwenta ha. Patay ra gyapon padulungan. Ulod ra gyapon mo kuan guys. Mo benepisyo. O nindot gid guys nga mamatay ta nga ang atong kala guys upadulong gud sa langit. So muna nga karon buhi pa ta guys, nagprepare gid ta nga sigurado gid ta nga makatutag langit min kay na may iban guys nga wagi sila kabalo. So luoy pod no. Labi na tong wala kabalos pulong sa Ginoo sa mga tao nagsultis pulong sa Ginoo di maminaw pod guys. Wala dili ka hibalo guys nga asa ka paingon tungod kay ang kamatuoran guys nga makabalo ka sa eternal life nara gina pulong guys, pulong sa tumboy nga Dios nga mao nang Biblia guys. So kung ang uban dili mo tuo, dili mo dawat, dili mo buhat unsay gisugo sa pulong sa Ginoo guys. So, namo tay kagawas nga pili guys na may gitawag guys o kanang freedom of choice. So mo lagi na guys nga kung ang atong desisyon mali labi na wa nagsubay sa pulong sa Ginoo guys. So manigingon guys nga wagi kasiguraduhan guys. So aron makasiguro ka sunda ang pulong sa Ginoo guys. Kaya kung ang pulong sa Ginoo dili ni matuman sa tao, dili masubay sa tao, dili kinabuhi sa tao, wala gay pulos guys ang kinabuhi. Tungod kay gikan pa sa imong pagka matngon og buot, pagkailan mo sumayo og sa dautan guys. Kung wala ka kabalo kung sa gyud ang kamatuoran, magpabilin lang gyapon ka guys nga maura sa gyapon. Unlike kung nakailagi ka Ginoo guys, usbon sa Ginoo ang imong kinabuhi guys. Gikan sa pagkamaot nimo kinaiya, hakog, bisyoso, pagka garbuso, no? Kusugay ka mo garbuso, kusugay ka mo lockdown og tao, kusugay ka manghinaway og tao. Diyan dipita guys, mausab ka. Pero dili na sa sarili mo paningkamot guys ha. Kung dili ang Ginoo gina ang manarbaho sa imong kinabuhi. Ang Ginoo gina mo muusab sa mga guys, dili na sa sarili mo paningkamot. Tungod kay ang kabag-uhan tanan guys wala nagikan sa tao. Nagikan gina tanan sa Ginoo. So kung naguna-una ka guys nga maayo yung pagkabutang, siguro sa imong panghuna o maayo imong pagtuo, maayo imong Dios, ay okay kayo kung tinuod magaling guys. Pero kung imoro din ang hinala guys, imoro nang una-una nga na maayo din ka, natarong ka o nakailag ang tinuod nga Dios, yang tinuod di ka usaban, pabilin di ka sa pagkinabuhing dili mao, mo ginigingon guys, gihilad na nimo ko gulingon guys. No? So mo na nga ako nabantayan guys, samtang nakailag og Ginoo.
So kada tong nagidagog ka taro siyang to nagkurinta na ko karon guys. Nakita na ko nga grabe gibuhat ang Ginoo sa kinabuhi. Nahimo kong safety. Di man siguro sa tanang panahon nga perfecto ta pero siguro kung atong i-grado guys gikan sa 1 hangtod sa 100 guys. Nakakuha ko guys og mga 90% na pagatiman sa Ginoo. Ana paglikay sa Ginoo sa dautan kay ilagi na pamunta ni kalibutan na di man tayo ingon nga perfecto. So ako lang gigrado guys og 90. So kung imo na yun naon guys, nindot kayo siya kay ano, dako kay porsyento nga nagi ka safety. Sa kadugay na ko nag-drive guys. Mga 16 o 17 years na ako nag-drive gikan pa sa unang panahon guys sa akong pagka-driver. Wag yung kagaya ng mga patay guys nga mga bangga o ako yung nakapatay o sila yung nakapatay ana sa akong mga pasahero na. Wala guys nga naman tungod kay ang kuno na ako guys daghang kay mga mangitabo sa kinabuhi nga perminti lang gidapit guys. Perminti hapit pero grasya sa Ginoo basta nagi kay Ginoo sa kinabuhi guys. Ang Ginoo mo protection gid mo. Ang Ginoo mo likay gid mo. Tama gina yung istorya sa impulong guys diya sa Salmo guys chapter 90 og 91 guys nga chapter kung imo nang basahon diya guys. Sahon nimo diya siya guys nga may mga pulong diya guys nga nagingon nga pabantayan kaniya sa iyang mga anghel. Sabot guys dili lang kay isa na guys kay mga man. Kay kung mayon tag isa guys ano na po istorya sa Biblia nga ang isa dili pud tanan bot pasabot sa Biblia nga isa is singular lang pero namang gid po gitawag sa Biblia guys og isa nga words isa nga pinulungan pero daghan siya gibot pasabot guys. So mo na guys nga dito na nagasulat dito guys nga pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. So pag mga anghel gani guys ang imong mo bantay si mo guys safety ka na guys. So mo na guys nga pag guard ni mo anghel safety ka na. So gani din sa kalibutan guys mo bayad nila sila dako para mo guard silang kinabuhi guys. Pero mo na guys nga kita nga na mga Ginoo di na kinahanglan na nga kuan patag tao. Nga naman na may kon guys na may anghel. So mo na ako istorya guys nga sukad sa hantod karon maayo kay Ginoo sa kinabuhi guys og nagyatiman ko niya og wala ko ni pasagdi. Nagpabilin ko safety, nagpabilin ko nga gi-provide niya sa akong mga gipang kinahanglan og nakita na ko ang iyang pagitiman sa moang tibok nga pamilya. Mo na nga ikaw karon aning kamuti nga maabot nimo o makauban nimo ang Dios sa pagkinabuhi aning kalibutan na. Kay kung makauban nimo siya nga atong Dios sa pagkinabuhi aning kalibutan na magpadayon pa na siya guys human ato aning kinabuhi. Kay madto mo kita ikaduhang kinabuhi guys. Muto kag sa dili. So wala na ako kay istorya guys may tungod sa kinabuhi. Tungod kay wala ko ni pasagdi. Gitiman ko niya. Og may buntag day guys. I love you all.